pa zomwe alengeza apita mu khitho dzulo ndikukhulupirira zonena kuti apolisi makamaka a traffic ndi zonena kuti sanasangalale nazo, ndekuti mwinaso kunali kuomba zimitsonyo, ndekuti basi kukwinya matsinya ndithu pa nkhope pa kutukwananso mwina mbali nayo kuti kodi amene waganiza bwanji kuti atikhomerere. Of course utenga ndi walengezedwa ali mu parliament dzulo, mwina ena sitinali nazo chidwi, koma ndimafuna titatengako zimene zinachitika dzulo ku parliament kambali kameneka zinali zija zopatsa chidwi. Amukhitho akunena kuti basi katangaletu apolisi adzatu goodbye, a traffic adzatu goodbye, ndipo tiyambe chonchi kuonera limodzi titanthauzira kenakono ndikupitiriza nkhani bwinobwino. The second supplementary is coming from Nchisi, who is asking when will the Malawi Police Service start receiving money or allowing people to pay electronically. Indeed, the Malawi Police Service is trying to go digital in the payment of the fees, and discussions currently underway between the Malawi Police Service and the banks. I think it is the Standard Bank which is working with the Malawi Police Service in trying to establish a platform for the payment of the traffic fees. So I think shortly it will be announced that the payment, electronic payment of the traffic penalty fees will commence. It is also the wish of the ministry to make sure that it is done, because we're also concerned about the reports of corruption of our officers. And in order to protect our officers, it is our wish indeed to commence the electronic payment of the traffic penalty fees. Chabwino mmene takunena pamenepo, komanso ndikuti kumvera limodzi kwa iwo amene amakwanitsa kumva, koma ino ndi ine padza pano ndi timatanthauzirana. Nkhani ndi zonena kuti Amukhitho anayankhula ndipo anayima mu parliament ndipo amalandira mafunso osiyanasiyana kuchoka kwa ma MP osiyanasiyananso mu dziko muno. Nderu ilo linali funso lochokera ku Nchisi, MP wina wa ku Nchisi amafunsa kunena kuti kodi ndili lino ngati inuyo anduna oyang'anira zachitetezo mu dziko muno, tiwuzeni ndili lino limene apolisi adzayambe kumalandira nochindapo sachija pa nsewu, kumachilandira nde kuti kudzera mu ndondomeko za pa internet za digital tinene choncho za mmafoni umu, osati nde kuti kumalandira kashi pa nsewu pomwepo. Akufuna kunena kuti ndili lino limene nde kuti no ineyo ngati ndayenda ndi galimoto yanga mopusa kena kono basi nkukumanda traffic nkumando zonena kuti wena ulipire foro waphwanya malamulo, ndili lino limene ndalama yanga ija ndizangotenga ya Airtel ndikutumiza kwa account ya polisi yochita kulemba Malawi Police Service, osati kumapatsano ndalama yowaja makwacha pamene pachapa ndekuti kashi m'manja apolisi adza pansewu pacha, kapena apo kumatumizira ku Airtel yawo. Ndili limene ndizatenge ndalama imene kumatumizano kwa account ya polisi, chifukwa ndekuti zeze timasoza kuti tikatumizire wacha ndizinyengo ndili lino limene tizapase ndekuti tizayipeke ku account ya polisi kuti ndalama zizipitadi kuboma kweni. Amukhitho amanena kuti zozodi ndizoona zimene mukambazo, funso limene lofunikira ndizoti tu ku polisi akuchita kale dongosolo limene nokuti no panopa ndalama zitumizidwa ndekuti ku account ya polisi, ndipo no dongosolo limene londonotino akulipanga nda Standard Bank molumikizana ndi Malawi Police zili nkati mophikidwa zimenezo, ndipo posachita pompa zikhala ndekuti zikuyamba kumagwira ntchito zimenezo. Munthu akapalamula ndalama zitani ziponyedwa ndekuti ku account ya polisi, osati kuti nozipeze kuti zikupita mtumba kapena m'manja mwa polisi wina wake kapena wa traffic wina wake. Izi ziru ndizoona kuti ndi mbali imodzi yothana ndi katangale, chifukwa apolisi amakonda ndekuti kumaganizidwa kuti pansi pa kumaitapo zakatangale kwambiri, nenjira yothana ndi amenewo ndi imeneyi. Komanso zimene zilatika ndizoona kuti no tikapanga chonchi ifeyo ngati kunduna oyang'anira zachitetezo mdziko muno ndife ndekuti no ndife okudziwika kwambiri ndi nkhani zakatangale zimene apolisi amanamizidwa, ndipo ifeyo tikufuna zonena kuti no tiateteze apolisiwa. Ndi njira imodzi yowatetezera imene iyi
pamene ndikuti ndalama zizitumizidwa ku akaunti ya polisi osati ku akaunti yawo kapena iwo adza kulandira ndalama pamene pacha ndekuti fewo tikuwateteza kuchokera ku nduna oyang'anira za chitetezo cha mdziko muno. I don't know kuti kuwateteza waye nkotani pamenepo komano that was kungotanthauzira ka video kwete ndi akuti akuwateteza ndikhupa zono rino a traffic pamene papa ndikuti amaomba mitsonyo osati masewera cursing and cursing kutukwana zenizeni maphuzo kuti utiteteza bwanzo kamene zotino utiteteze fewo pamene pomeso kungoti gobozola nkutivulaza chifukwa tu magaya amene adzatunda amene amadya bwinoro magaya a traffic itu magaya amene adzawa mnako nthambi ya polisi magezi ndi mwina anthu ena ake mwina akamangidwa yesi ku polisi kuja ku station kuja ena amatha kukapangidwa bail out kuti ndemo ndi pasazingati kuti atuluse awa zimatomayitika ziwe zakatanga zimenezo komano apa nsewu aja pani amene aja ndenda amene apeziko ziyondoti iwo achawa zawo zimakhala zikuyenda every time faka ngofika pa nsewu wangu ayimitsa galimoto muli ndi chanino bulibeto chakuti nyali sizikugwira ntchito ndeti panga bwanji mukuyenera mulipire fasi dzera pezo kulipira every day magadza kangoyima pa nsewu ndi uniform chawo chicho kuyamba kuyimitsa magalimoto amangoyima kumango avera magalimoto amangopeka ndalama zonse sizimapita kuboma zimapita m'marumba mwawo magame aja amakatamuka osati masewera ndi akana kuti akuwateteza munjira yotani I believe kuti ndi magaya amene akupsya mtima ndi system imeneyo kuti apa nde basi apa nde tonse basa apatu kufanana wapolisi amene adzikayima munsewu pamene president akudutsa ajamayima mbali mwansewu aja apolisi amene ndikuti amangokhala pa station onse azo ndithu ndife otiyamba kumafanana amwene fewo ndikuti amakhaotera kudya bwino zawo zikuyenda zikamatero magaya amene adzena analemera osati masewera kudziwika mu ndrama zimenezozo ndrama zakatangale ndrama zimenezo I think zimene akuti no zizipita mu ma account aboma ngati mena kuti ninamo ngati zapita ku account yaboma amakamaya ku nthambi za polisiko ingathandizire zina ndi zina kumene koko osati apolisi athu adzalizawo na anyamulati chani tapo wapolisi komango nyamulati ndodo wapolisi ndi mulonda wa dzifo yesu umafanana amwene osanyamula zindodo zofanana ayi it's high time now kunena kuti no apolisi mwina makata manyamula kuti mifuti ndeti mifuti timene ndrama zake zingachokere kuti zingamachoke momwe morumo momona kuti no adula kukunde kuti ujene anthu apalamula pansewu ndrama zija mamota apase munthu uja zipite ku account ya polisi zilenge zezija wagulira zinthu zofunikira ku department ya polisi imene iyi mwina zingathandize komana ayino mera nenenamo magena ake apya mtima komatu izitu ndi zimene zimakhala zikumazitika ngakhale m'mayiko azatuwa I think ku South Africa zimachitika so zimene zizikunena kuti no apolisi aja amatha kumango kupasa account number ukalipira ku account number iyi kapena lipira ku account number iyi receipt basi pene bacha ndekuti chani zabwinobwino koma kuno kwa mwene iyayi ndi phanga ondipasa zingati kodi iweyo apa ndizoruka panga chibwana ndikuathiratu basi tunkati nde ondipasa zingati kuti ngothana pompano fati kati kafike kati ndekuti kukavuta kwambiri basi anthu kumayendeso panda ma driving license kumayendesa zingozi chifukwa chono samaziwa kuyendesa galimoto kumayenda mosatsata malamulo fora uzizoti tikathe kuyenda ngakhale tilibe license I remember ina nani nenzanga amanduzona amwene ndilibe license koma ndimatha kuyenda kuchoka ndi tilongo kafika Blantyre ndi galimoto apolisi ndimakumana wa traffic basi ka mangotenga zona kuti chani mangotenga basi dola ijayi ndekuti tingoyika kuti ikhale ma 5 pin ukafika apo mangopeka 5 pin wadutsa fika apereka 5 pin wadutsa fika 5 pin wadutsa basi paka nokafika mwabwereraso palibe zona kuti license chani zoti makafika bwinobwino kapanga zezufunikira kubweraso ndekuti zabwinobwino opanda vuto lina lilonse kapena kuti galimoto ayigwira kapena chani sizimatheka zimenezo timatha kuthana nazo nkhani zake zimakhala ziti zimene zizi apapa ndekuti palibenso zona kuti angayendese galimoto anthu ngati amenewo pazifunikira zikhala ndi license nawo amene apalamula ajaso akupanga overspeed kuthamanga kwambiri ajambulidwa odotera mathamanga kwambiri maomboni alipo ndekuti fans manager izilipira ku ndrama zipita ndekuti ku account yaboma makamaka ku nthambi za police system imene tali akhazikitsidwa zingathandiziratu kuthana ndi katangale ndithu katangale akuononga dziko lino ndetithane naye mu ma aspect onse ndekuti pa ground amene amagwira ntchito pa ground akuboma tithane ndi katangale amene amagwira ntchito ka maofesi osiyanasiyana tithane ndi katangale ku polisi tithane ndi katangale immigration tithane ndi katangale kandi kumbali imenenso amayang'ana za misonkho kumene katangale tithane tikatero mwina make dziko limwina tingathetu kukonzako zinthu ziwiri zitatu well done kuchokera ku nduna yoyang'ana za chitetezo cha mdziko
I think iyo ndeyo ndi nkhani yabwino nchifukwa inafuna kuti tipange highlight panopa kuti mwina make amalawi ena ndi ena amene anaphonyana nayo athe kuyitsatira kuti no kuchitika zoterozo akuti